Bɛ̈ny Kuɔl Manyaŋ, ciɛɛŋda nɔm, kɔc akuma, the deputy governor, ku kɔc dït cï bɛ̈n kenë yen, Lord Mayor, ku kɔc juëc ke akuma tɔ̈ tɛ̈n, wek kɔc ke nhiaar, leaders ke akumada cï bɛ̈n ë Juba, në ɣɔn wääc, wek ca ke leec rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Këdiɛ̈n luɛɛl kë, na luɛɛl en kë tɔ̈ ënɔm, ke cï dɔc thök. Ka ba lueel kë thiin koor. Aba lueel alë, kë bï ɛn ë mïthii, ee Buɔl Lual, ye raan muk pul athok thilil. Ë? Në education, yen ke bï ɛn ë mïthii. Ë looi rɔt paan cɔl Ithoke. Ë Doctor Garaŋ ke cɔl ɛn, ku lueel Buɔl, wään cï en moc looi de, guɔ lueel aka tom tɔ̈. Go lueel pial, guɔ lueel aai. Ka ca tök, aai ya. Go lueel, yïn ca tääu, yïn ca tääu të bï wɔ jalap aa cɔu thïn, ë tën abïn thukul aa looi thïn, guɔ lueel ka ca gam, wë töŋ ke yen. Acan bï ownership. Acïn kë lëu ba looi piny nɔm ke kën own. So all the success wäär ya looi ë wɛ̈ɛ̈r. Wɛ̈ɛ̈r ɣɔn ca lueel ka ca gam. Puɔl dït ë tɔ̈ kenë yen ë rɛ̈ɛ̈r thïn. Pul athok pelil, ee education, yen ke piɔ̈ɔ̈c ɛn. Anɔŋ degree education. So acie ke thöŋ rɔt ke yïn ɛn. Ai, ba looi. Ee yïn raan ŋadï, be lëu luɔi. Ke yɔŋ wa wä baai. Ai dhuk ke ka kën ke tääu ɣɔ̈nken. Anɔŋ raan dhuk tääu dhuŋ cie dhuŋ de yak cuɔl ciëën, ka cie dhuŋ de yak. Ai. Ya cuɔl ciëën lueel jam dhuk, jam ŋadï, ka yuëër. Wɛ̈ɛ̈r ke rɔ wuɔc. An ee kööl ba thɔn. Ɣɛn, we baai, acï ciɛɛŋda aca recognize. Aka nɔŋ kë tɔ̈ kenë ɣɛn ëtënë aka ca nyuɔɔth wën, was the first recognition. Ë gɔ̈ɔ̈r alë gɛm ë Malual Caat ke aliu, bɛ̈ny Salva. Luel a General Buɔl Lual Mayɛn. Ayeku honored for quality leadership and patriotic services. Wow! Are you serious? Ai, okay. Kënë is now going to be the second. Aluel ale bɛ̈ny Kuɔl. Ai, aba luɔi raan adhiac ke dhiac ke tɔ̈ gölëc. Ai. We mïth wäär ke Australia, yen ke ke luɔi ë my time. Time, cï man ya can ë lueel, aka nɔŋ wɛ̈ɛ̈r cɔl, awël atɔ̈ ke diäk ë cieŋ yic. Ë ownership, ë leadership and accountability. A system cïn yic ownership, ku cïn yic leadership, ku cïn yic accountability is no system, period. Ee wɛ̈ɛ̈r ɣɔn, kë lɛ week, kë ca la looi, yen ke kë ca la bɛ̈i, ana ca la nyic. Ke we cï lɔ̈ŋ baai, we cï luui thɛɛr, anɔŋ ka ca ke la looi bɛ kuɔn ë ca ke piŋ. Mabruk alekum. Yen ke baai kënë. Baai aye raan nɔŋ agenda ke kën ë alueel, aye yen en bï baai la tueŋ, yen ke kë cïn raan cä bï bɛ̈n piny nɔm. Ë legacy kënë, ya jama, ë ka cï ke yen ɛn. Alɔ ka nɔŋ raan dɛn community, ë Twi community ë raan ŋic riɛɛr, but for unfortunate turn of events, ke nɔl. Go luel aye yïn ŋa bï, go ke yal, ke ɣɛn ke lɔl. Aluɛl, go lual dhiac ke tɔ̈. Ee ɣɛn kënë. Ai. So we mïth, eh? Ai. Kë ca looi, yen ke kënë. There is time for we cieŋda. Time ë tök, the present, the past, the present, and the future. Let us address time. We cannot be here cin in past, and the future cannot be here cin in present. Yen ke nyiɛɛi wɔ baai wäär. Buk looi, buk looi.